ansien avèk nou, ke lété o mikro de Radio Pikan dan lé zané bien avan sa. I s'agit de Tatoué. Koman ou la koni Radio Pikan ? Bien sir, zot i vé ke Radio Pikan, koman lé vni lidé de fèr Radio Pikan ? Parske nou lété dan in group, i fo dir, kiltirèl é politik. Nou lavé di konmsa, le politik é le kiltirèl, i fo marsh ansanm. É koman fèr ? Dan se tan-la, lavé poin le droi, ni dan zournal, ni a la radio, lavé poin le droi kozé. Avan sa, lavé form in mouvman le droi kozé, moin lété dedan, moin lété dedan. Mé apré, nou la, avèk in bann kamarad, nou la réini anou, nou la di konmsa, pou fé konèt anou, pou fé konèt la kiltir rényoné, nout droi kozé, si ou vé, ke koman fèr. La, lété, konm di machin, lété an vog. La, lavé bann radio la komansé, lavé Radio Corail, lavé Radio Freedom, lavé pa mal de radio. É nou osi, nou la di, poukosa nou fé pa rod in machin osi, fé Radio Pikan. La, nou la réini anou, lavé Raymond Tiavoun, lavé Dédé Payet, lavé Batis, lavé Zogon, é lavé in ot ankor, moin la oublié son non, laba i abit o Por, Zogon i koné ali bien osi, ke nou la réini anou isi, sé Daniel, Daniel Waro, ke Daniel osi lété dedan, nou la réini anou, nou la di koman pou form in ti radio pou konmsa, domoun i koné kosa nou vé fèr, parske dan se tan-la, nou té fé rienk kabar, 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 mé sété fé konèt domoun kosa nou fé. É la, nou lavé le machin, in ti group politik, MPLR, ke nou lété dedan, nou la di, bin bon, kosa pou fé konèt anou. Sé la nou la komansé, nou la débat, nou la débat, shakinn la mèt in ti moné, la ashté in émétèr laba Sin-Dni, é apré, Tiavoun lété, konm li lété in pé plis débrouyar dan le média, bin, li la ésplik anou, nou la fé laba, sé Daniel Waro la donn anou la plas, nou la rant le ti radio atèr la. Moin la rant dan Dron, si ou vé, moin la anim in émisyon, Le Droi Kozé, Nout Droi Kozé, moin té anim sèt émisyon-la. Mé, konm moin, moin lavé in léspri ouvèr, moin la di konmsa, si tout i mèt ansanm, té défann plantèr, nou la komans plant dori, nou la plant dori mèm a Troi-Mar la, nou la plant dori, konm banna zordi i di aou konmsa, nout gard-manzé, i fo lé plin, mé nou, nou la komansé fé tousa. Lavnir de Pikan, i fo nou lé fièr d'èt nou mèm. Sa sak nou voi zordi, sa sak nou, le konba ke la amené, sa ke nou la donn le Rényoné son fièrté d'èt Rényoné. Avan de souèt gayar la, Pikan, bin, di anou in ti kou sak ou èmré fé pasé konm mésaz. Nou retrouv anou tout ansanm. É nou konkli avèk in soué d'anivèrsèr. In soué d'anivèrsèr, sa sak moin lé kontan de dir konmsa, ni fé in gran kabar, i retrouv nou tout ansanm, konm Pikan la komansé. La komansé avèk domoun Sin-Dni, moin la oublié, lavé Marie-Line, lavé tout afèr dedan, i sort Sin-Dni, Le Port, Troi-Basin, Sin-Pol, Tanpon, tout la mélanzé, la mèt ansanm, la form Pikan.